biari ri cek pang som ku bajok isi phere mimi anpin Lakhain ko ratro Duar Bagori constituency ke paro kandir teronami kar Monsing Propen ke sikacharia bang phan ke rap pachuha Kardom Time News Tifulang Pen Iliata Babirta Thanbang Pin Hilmen Pujate Rangpi Lasanan Birtang Ton Ben Arjik Senak Instant Drinks Bokajan Angkang Cek ka supply atum difu dilai lapen Sadihajan ka cheleng atuwar pi ari ri cek kapang som hupen ka ke dam ke bang atum isi phere me me asonsi dolo Athi bang sotowar jam ki bipena jopor karsik sa khetan chitong nang atum pen ningchi pondinti lasi check supply atum towar pia kong check bang som hup atowar pi pen 100 meter ke hilo son le bang som pona son te me par jipusi ong dong atum pen chuning ripon padu bang so long forest sai khi atum pen ta langdon chari nangji lapen police sai khi atum pen ta langdon nangji akinang sot athi towar pi tai sap check bang som hup ke dam ke bang atum karsik sa khetan du kok luputa chitrok tok arat atum pen Jepon. Ampar Tawar Kibian Chotkali, LP truck 14-16 wheelers, RG Kidding Pasang Kokpuloti, Ajat Carbide Lapen Kaprega Gari Motor Tumaphan, Kachi Pekar Siksa, Ketan Binonglo, Ampar the accident of heart, Angring Kipik Hangjang Lopusi, Ongdung Atumpen Chithan Podinti. News Text Report, Time News Tifu. Duar Bagori Inkar Atro constituency ke pardo dolamara kangdil terona rong amikar Monsing Pro ahem tunatum ke boy det pen apo aphan se chilang imovi det pen education em Richard of biaphan nangra vek thapusi mekri meklang pen chuningri Monsing Pro pen pherang ke thino ningje ke nili piso some et elo nili somar baheni lo sitame nili chor ser dihun rong bipia bang akapre kapin solong ke kadun hoy abatai dupiklo lapen otlang no kachoma tha batai dupiklo bang so pen ajok rongarat penta akang sai batai dupiklo lasi rongarat pen plung phitlo lapen nilita chepachor ninging samse deramasi chak chedetlo bang so pen ajok nili sopo baheni do inoda bangki biheklang chulang chubom lang nili sopo cheba kingsi kachongdat asai ta claim bomlo athima nili tumke hidita abe kachongdat penlok si nili somar chilana lapen nili positame ki soning kan do olo sitame ke boy det penajok cheche lang thek thedetlo lasi Duar Bagori constituency education em Richard tok biaphat nang chuning rilo nang ravek tha athima non current bill ta suri krihinian lo kelevaren alo ta nang kilipo lasi nili jitu I movedetlo lasi nili tum ahem tu na phan nang ravek tha lapen purong gpi hin pen ta chuning rilo kerapa jer vek tha pusi ronga sar lapen ronga rat pen chuning report lapen Monsing Pro achor ser di hon rong bipia otlang no kachoklema bang phia phan ma jok le chini sita ke chak chedet asonte misenji puta apenan pen nang pachini dun kerap ke pali nang jiadim laki SBI account number 3947754150 IFC code SBI N009403 GPay 6001769624 Humri Igrap Pali Ikha News Text Report Time News Tifu Pini na to ni tum phan pherang ke aphan nang ke hang aputhak nali thanik tha to pini pherang ke na tum phan na chupha aputhak ke la phan lo yo nili tuma kisung aputhak so aputhak alam na tum phan nang ka thanji mate son ni tum ka kisung thepik la si ni tum la so kisung alam puthak nang thanji phansi mane na tum phan nang ke hang lo kisung ge la phan lo non ni tum jo ni pu kiso ningkan ge thom do lo namase ni tum jo chuklem thekhe chudam thekhe kela kiso phanta ni tum si chelang imu we angke la pente non jo ke chumu we khiti bati ni tum chuklem non thekhe mase ni tum jo kasik sak do pik thek pik kela se la pente dola non jo la osuta me nonili piposi chiba nang king ma asa nitum finansu bahniang bong ajo alam aputhak
la si la ni tum pinan su bhani ang bong alam phuthak ke la phelo aru suwa bang si ke chok chi mane aphong batai masini lita non pinan su ta ni tum chikak dak lo la pente aru suwa bang nili hem nili chor mane la nili hem asor ke chikrong bang aphong batai bang long nang dun pitap nang dun pipu ret masini lita ini kang sam vedalo angke la si ni tum la rong penta me ni tum chingwai lo rong penta chingwai si ni tum la bang so aru so phan bang ke aphong ni tum aphong ong lu pumasi ni tum la bang so aru so phan bang accept se dalo tang te non nang li la bang so chi booking ke nang li ko son ben lo chi la na ke la so chi baking ma la so chi baking ma ke la lo kisung mane ni tum along mane ni long si do lo kisung ha asi jo la bang so chi baking amasi osumar ba ni do masi ni li tum jo ni pota keso amasi ni li bang tame chuklem nun thekhi chongda dun thekhi ason lo ba ahot pen ke upai be ong masi ni li osu chi baking tame he ni li hajira tame dun iglo kita mela si la osumar bahani nili chipathe phano nili akesik sak thepi non ta jo bangla rong atum rong si tum mane sang lin mane lason nang thon po la sini tum ki chu lo ni tum sang chunami phan ni tum hajira chongda dun thekhe ni tum are ding tang ka paisa ve non nang tu do ke la sarbra pe nang lien velo di da phem ke ni tum la bhani velo ke la osumar bhani da usu ke non la gakhil pi bom lang ma gakhir chu bom la ke ani bang ta la so gakhir ta ke nam pina ke na biskut ke chu pini ni osumar dola la si to la pente non si akasik sak ke the tandola la garen bil la phutha non garen bil da ni tumalong duulo non 12,000 nangeli pojo la pente angke lon garen da nakang khan po ke garen nakang khan chotta kaleng ke waren da ni tum khanang ke lelo e waren nang lelo pulote ingke ni tumge ko sono makisung par ke sung lo angke la si la so garen bira phuthak ta nili la kithe giding karbianglong kichario tunamas council akahai sir dr kuriram long hang akhanda meni li chuning rilo la so agaran bila puthak la pentela ni tum kisung puthak la pentela kisu la somar kachilana e puthak la si la karbianglong kithe giding kichari tum hana me chuning rilo nang rabdun vekha usinili chuning ri bangke la pulo la pente dak ni tum duar bagri non kichari ke do bom mate ke klem bom vdc chairman la ke hai sarkoi rang phar phanda me chuning ri lo la pente education em ke hai sir recharge tok bi phanda me chuning ri lo la ni tum kisu puthak la kisu nga puthak nangli tum nang rabdun vekha posini leng chuning ri lo sa asi ni tum akisung thek pik lo nangli phansi ni tum ningche thelo nang rabdun vekpo puke asi nang li men to son ne nilimen ke morsing pro nilida kidu kangdir teron rong thabai ke nang tum ningkan kan si pachortang ni ka chi pachortang ningkan pho running lo jo lankan phong bong si la sumar bahani lo tahala family sor tahala sor so phata ka family sor pen thang na ta lam ve ma hala doctor non chak che dalo mane alu su bang si ki chok chi matia mane aphong la tum aphanda ka pathe rak lo pi po phanda si la iduk pisung apotha ka bang ke ke thik ki ding tum kar bang long ke thik ki ding atum nang rap do mi thap po sene lihin kan chuning rek lo do lo nang le kisu lo pen pia kisu lo ne ni le ke so ke ningkan tham ni te lo
ตั้งทุกเป็นที่เบียไปมา อาศัยที่จะมาไม่ได้แล้วปีนี้นั่งตรงพลังเกี่ยวดักนั่นแหละวางไทยกดอันนั้นพันธุ์จูโร่แล้วอาศัยหายกิจวัตรมาเป็นทำให้ร่างทำพันธุ์ทำให้ก็ปวดท้องจุนี่ดีทุกร่างท่าผู้สิ่งนี้นั่นจุนี่ดีทุกเนาะอาศัยเสียงมันฮาราจะจัดวีฮาราตุลรำOrang na aku pipi Jerman cakoi dah tempat sini ni nak sini lo nak sini rata posi ini himpe nak sini je ini kisah tak cepat mete kita lo kan ni aku kisah ni di tu piglo aku nak putot aku kisah ni putu lo ini mempita betul lo nasi Nata pani nasi nilo sartum. Ini mempita mana dak korong. Kata coksi tu kau masih. Kado kawe samar sapimar ni tu cengwai masih. Padam jilu. Mana boy ni tu mata ujodan ang lo. Gambura pantalo. Ini pantalo ujod ni tu mana piglo. Rasa napa terak piglo lasi. Ni tu mang resi tek delo. Ama padam jilu. Angke nama ke usul bangke biheglo itu cenana ji gopo bidilema akhir nai nai angka ni nita ceklam lekte cedam lekte kisu pena jene ani bang tani lihem lok se du na na pusol na ju penalo sute nita abidalo nili chort pu abe sarpita belu asi Utat nana tum perangkat tentang pinian ni dak ni yang kebang teh kuala kata corolo nasi arang tum nota non ni lam tisi vitamin ni yang kanan lo nasi mau putar la arang tu belako dipathan karena berita kampel ni tu jitu teh dalu ya crazy ini tu kau lo ni kan kanan ni citor pen ni tu jitu teh dalu Kiti we bati we kiti cedam tekhe chukla tekhe sok we sang we hem we rid we masi ni tum kiti kustu ma je ni masi chukla cedam tekhe de si nasila kadana beta ni tu sang tan lo nasila hai panta lerabji ma pusi na to ma hin hoi phan ni li puthot na chini tin tu ke la ve lo Nang lemen ko son iklo ne. Ini mana ke dia buat kru. Kesul di kanan ni di lo lasi. Non si cilang ya abikuatan ni di tang na ta cilang tu imu wi. Contoh cuturo tu ta tekhe kiti bati ta be. Ani mana pucu hang curek bom si puisi ni tu cu jin bom lo don rabang. Mami nang pi picap. Ani ngang sampen terus son si ni ja itu dari ni bom lo. Oh. Tak cerul.